Welcome back to Tugga TV. And remember, if yuh don't subscribe yet, subscribe and drop a comment pon dat new movie yah, because this is reality. Some a di time out there, yuh know, really, some a di time mother give up dem pickney and dem have another child and dem carry grow dem, and some a di time dem, yuh know, just watch a story yah and yuh will understand wah mi a try fi seh. So, big up to everybody weh been a support di channel, weh yuh subscribe for a long, longer time and yuh support di ting. So, remember fi go over Kira TV, like, share and subscribe as well over deh so, 'cause over deh so some nice movie fi a go drop fi entertain and keep unu eyes occupied. Understand? So, unu deh over yah so long time now, and if unu hear bout Kira Fashion, want unu go inna di description, click pon di link, which part yuh see Kira's Fashion, click pon di link weh deh below dat and go over pon Kira's Fashion page and buy something. If it coulda be smallest something over deh, cheapest, as long as yuh a support di movement, yuh understand? So go over deh and do dat, and just remember to like, share and subscribe. Share to everybody and yuh friend dem. If yuh watch all a movie and yuh like di movie, share it to yuh friend and mek him share it to fi him friend. Yuh understand? So, a so come di movement get fi get big. Wi deh 6,000 subscribers and now 6,000 and some numbers a gwaan, wi a grow. So, wi goal right now a fi go to 10K. Inna di meantime, go fi 10K wi a go for right now. Wi want 10,000 subscribers by di time wi reach inna summer. Yuh understand? Wi want 10,000 subscribers. Mi know unu subscribe and share di channel to unu friend and tell, mek mi friend tell another friend. So, unu just do it right. And remember, like, share and subscribe and put di bell to all and just drop yuh honest comment down below. Understand? Remember fi go over Kira's TV and subscribe same way and click di link inna di description and go to Kira's Fashion. Remember, and enjoy di movie. Morning, Mommy. Good morning, baby. Mi have exam today, yuh know. Weh lunch money deh? Left inna yuh room? Yeah, look inna room, inna mi daily bread, yuh see it. Alright. Yeah, mi a go work now. Which one a dem? East or a go west? Mi a go east today. Alright, then have a good day. Yuh pray fi mi? Yeah, man. And yuh too. Pray fi mi now. Mi have exam. Father, Father, in the name of Jesus, I come before you right now, God. I just want to thank you for waking us up. Thank you, Almighty God, for telling me today is our exam. And Father God, you know, sometimes the question dem difficult, but God, I pray that Almighty God, you will cause her to understand what she is doing and help her, Almighty God, in her exam today, that she'll be successful when it come to the end of the day. Amen. Thank you, Father. Amen. Jesus' name. Alright, Mommy, have a good day. Although mi know yuh nuh really. You too, my dear. Later. What happened to I tell yuh, dem meat it today, yuh see. Di man do up himself. Him do up, him walk from one place to di other. And a so mi haffi a walk back and mi nah clean doo doo. Not even eat mi nuh eat. Di way mi stomach sick. Mi cyaan wait fi lef dat deh work deh. Why, Mommy? Why yuh seh yuh face look so? So a wah dat get fi happen? A from last night, and yuh go this morning go see it already happen today when yuh go deh. Wah? Mi nuh understand. Tell yuh. A from last night. Mi look so. So yuh can imagine wah mi did haffi face. Why, Mommy, mi really sorry bout dat. Mi really sorry, but mi haffi mek sure seh mi do good a college. Cause dem deh sitten deh weh yuh haffi a do fi mi fi get money. And a deh so yuh get di best money though, so yuh cyaan go lef. Alright, nuh bother cook, just go and go bathe and relax. Mi cook, mi try see if mi can cook yuh dinner. Even though mi have one bag a assignment first. Johnny, a wah di problem? Why yuh look so, yuh look worried, man? Yuh alright? Oh, Mommy, mi nuh alright, yuh know. Mi nuh alright at all. Look pon yuh age, and yuh just a work, a work, a work straight. Every morning yuh haffi get up early. Yuh a work deh so, yuh a work yah so. And when yuh nuh comfortable wid di work, yuh still haffi a do it because yuh waan tek care a mi and send mi go college, pay mi fee dem and sitten. Mi just waan hurry up and done wid college so mi can come tek care a yuh. Mi nuh like see yuh a work and a do all kinda clean people dirty house and a clean hotel wid pure nastiness. Mi nuh comfortable wid this, and it a bother mi, it a bother mi head, and when mi deh a school, it a bother mi. Just waan done wid all a dat, so mi can come tek care a yuh, so yuh can siddung, lay down, relax, watch TV, and a mi just a do yuh things weh yuh nuh haffi a work. A dat a mi problem, mi face it so. But mi daughter, yuh nuh know seh so it haffi go, man. Just cool, man, and just wait. Yuh wi finish in time. God wi gi mi di strength fi go and do wah mi a do inna di meantime. Yuh understand? Mi good, man. Mi just a seh yuh good. Mi know seh through mi young, yuh waan do certain things or mek look yuh face look certain way fi mi see. But when yuh come from work and evening time, mi can see it pon yuh. See, yuh can hardly even spread yuh bed, clean up yuh room. Mi can see it pon yuh face seh yuh nuh alright. Especially when time yuh go up a Mass Joe yard, go tek care a old man and change di dirty Pampers. Mi see it pon yuh face seh yuh tired a up deh so, but yuh nuh waan lef cause a mi. So nuh bother tell mi seh yuh good. Mi know yuh nuh good, Mommy. Nuh tell mi, mi a nuh idiot. Mi see. And yuh a mi mother, mi have a connection. Mi feel and know yuh nuh alright. So yuh nuh alright, mi nuh alright. Just waan done wid college, Mommy. So mi, yuh cyaan stay inna house. No time fi yuh stay inna house when yuh reach age. Mi understand, yuh know, but yuh haffi just wait on a bit, right? Because mi know seh yuh haffi go school, so a just so it haffi go, yuh know. For now, just bear up. A nuh fi for life. A just a short time. A just a short time yuh have left a college. So just go and bear up. And mi just go and do wah mi a do. God gi mi di strength. So just wait. Mi know seh yuh soon done college. But mi nuh have a choice, mi haffi do weh mi a do. Inna di meantime, just wait. It's just a short time left. Just bear up and gwaan, yuh know. Tek in yuh lesson and do yuh best. Alright then, Mommy. Mi do weh yuh seh. And stop worry. Alright. Yeah, man. Baby, mi go look after something fi yuh eat, yuh hear? Alright, Mommy. Yeah. Oh. Also, mi have something fi yuh, ask yuh to get it correct. Eh? Yeah. Mi did a wonder, mi nah consider it or nothing, yuh know, mi just a think inna mi head. So mi seh mi a go ask yuh. Weh yuh think bout mi getting a boyfriend? 'Cause mi lonely, mi nuh have nobody fi talk to. Mi want somebody fi, yuh know, can talk to, do homework together and dem something deh. Weh yuh think bout dat? Nothing really wrong wid dat, yuh know. But mi think seh yuh haffi finish college first before yuh think bout dem something deh. When mi done college? But dat a 2 years from dis. 'Cause almost a year and a half. But wi nuh know wah a go happen. Wi nuh know wah di future may hold. Before mi go dead or something, den mi a go dead and nuh get fi have mi boyfriend ever inna mi life. Mi cyaan wait so long. Daniel, yuh cyaan think dem negative way deh, yuh know. Yuh haffi think positive, man. Yuh understand? Alright den, anything yuh seh. If mi dead and yuh nuh get fi have a boyfriend, a yuh fault, memba. A right thing mi really a tell yuh still, yuh know. Think about it. A time fi yuh just focus on just college right now and yuh book and yuh work, and dat yuh can get a good job. Yuh understand? First things first, first. Understand? Education come first. And den yuh can think bout anything after dat. Yeah? Yeah, so some clothes mi tek up out a door last night dat fi hang up back deh. But mi nah put dem out a door. Yuh can plug in dis. Good evening. Evening. Yuh can seh evening. Oh God. Yuh know we have a sit down on di ground. So comfortable, mi can sit down, no problem. Mek yuh nuh come a class today. What? Mek yuh nuh come a class today, though. Which class? Yuh know seh yuh tek college fi joke? Weh yuh really a go a college for? Every day dem watch yuh, mi a talk and yuh a text. Every day yuh deh pon phone. Girl, today yuh miss lab. Wi get wi lab book and wi do lab and wi haffi write up lab. And yuh a talk, oh, which class? Yuh a waste mi mother and yuh father money and di people dem nuh have it already. So yuh coulda carry lab book come fi mi too. Mi can't collect yuh lab book and carry it, it's not mine. How mi a go collect yuh lab book and bring it? Yuh come a school, weh yuh a do so? Yuh mother a gi yuh lunch money, yuh love road too much. It a nuh fi yuh business. Anyways, a nuh dat mi call yuh for. Thank God yuh nuh come today. 'Cause mi meet one boy and probably if him did see yuh, him woulda choose yuh first. Which new boy dat now? Him nuh new. Him deh deh long time, a just wi never see him. Oh. But it look like seh him switch lab class and come and a do fi wi course. Yuh nuh even interested inna weh mi a seh. Weh yuh come over yah for? Fi use mi Wi-Fi? Charge mi phone. Is dat how mi charge mi phone? Yuh use Wi-Fi? Yuh nuh have no light inna yuh yard. Get up. Come on, put on di phone, man, and come over here so. Let mi chat to yuh and give yuh deals. Can I get this and this, please? Alright. Boy, that's good. First one. Well, him seh something to mi first. Well, him kinda, mi and him, mi help him wid di lab, and him help mi wid fi him lab. Him tell mi seh him name Rushawn. No, him seh him name Anthony Brown, but mi call him Rushawn. Him tell mi seh him nickname Rushawn, mi tell him seh dat mi like. So, we did a talk and something, and him walk mi come out deh so, seh him live somewhere, no, mi nuh really know di place. Some weird place him call. Some Long Settlement. Mi nuh know dem di place, but yuh know dat other phone dem, man. Some weird place name him call, and him seh him father a politician and him mother a nurse or something. So, mi did a tek him number, but mi never bring mi phone. So him look good, him look like him have taste? Yeah, I mean, dat nuh matter. As long as him a focus pon his work and mi a focus pon mi, nuh business bout taste. Well, we can meet him tomorrow? Mi just meet di man, I mean, nuh know bout man, I waan meet di man already. Yuh wait till 1 week or so, girl. Wah wrong wid yuh? Just mi fraid a yuh, a man fi come mek yuh meet him. When time mi get fi know him and mek him well like mi, mi mek him meet yuh so dat him nuh haffi like yuh too. Wah dis? Yuh never tell seh mi a go tek him from yuh? Yeah, yeah, yeah. Yuh phone down charge now? Cause mi never call over yuh, turn over here. And yuh come, yuh plug in phone like yuh plan fi leave. Mi nah gain none of it, yuh know. Mi belly full. Sorry fi mi. Because yuh have money. Yuh parents dem poor still, yuh know. Wah mek yuh waan focus pon school? Wah mek yuh nuh go come a school today? Yuh miss di lab, wah yuh go tell yuh mother fi? Yuh know yuh mother head sick. Mother know bout it. So weh yuh go so? Know everything. Business. Can tell about dat one deh. Mi and yuh a friend. Everything mi tell about, every time mi come on to something fi yuh tell, yuh cyaan tell mi. It's alright. Let go eat mi dinner. Yeah. Ready, left when yuh ready. Oh. Hello? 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 Mi a hear, mi a hear. Wah yuh a seh, babe? No, mi a seh mi reach which part, yeah, which part yuh seh mi fi go now? Mi reach which part yuh seh taxi fi stop. If yuh reach which part yuh seh taxi, which part mi seh taxi fi stop, which house yuh deh in front of? What colour house deh weh yuh deh right now? A green house. Yuh deh wrong place. Which part mi fi deh then? Walk go back down di road, and inna da lane weh yuh see one bridge deh, tek dat lane deh, mi a come meet yuh. Yuh hear? Mm-hmm. Right. Welcome to my house. Ah. Why? Mek yuh tek so long, mi mother soon come from work. No. Mi a do down di next lane. No, mi tell di man which part yuh seh. A like him nuh hear good and drop mi off a wrong lane. It's a Plum Tree Lane. Yuh gone weh Ackee Lane. Maybe a him hear wrong. Yeah. Yeah. Mi did a sleep. Mi almost, mi seh, okay, lucky mi get di call, 'cause yuh woulda call and call and call. Yuh lucky mi nuh sleep dead. Oh. Yeah, tek so long. And my mother, my mother, no, seh mi soon come. A 5 o'clock she a left work, and a 4 o'clock now, we a go have 1 hour. Mi think it a go reach like from 3. Mi already have 1 hour still, 'cause mi haffi go buy something fi mi mother. Yuh gonna come long time. Mi can come back another day. And mi can wait till next time mi come, mi can meet yuh mother. So yuh gone, mi nuh haffi a lef go so, 'cause she nuh know seh mi deh. A first time mi come over here still, yuh know. Alright. So di second time mi can meet yuh mother, I'ma come over here. Yeah? So mi fi set up? Yeah, yuh can tell her seh mi have somebody fi yuh meet or something. So that's, yuh nuh haffi come and hurry up and go before she come. Yuh alright? Yeah. A hot though. Popsicle. Some popsicle. Mi go buy one fi yuh. Yuh come, and then mi just go pon one taxi and go back. Come on in. Come. Daughter, yuh know seh yuh cyaan go a school today? Mi nuh get no pay, yuh know. Oh, Mommy, dat alright, 'cause bare online class mi have today. Mi nuh have school. Okay. Online class mi have. Okay. So yuh go alright now? Mm-hmm. But what time yuh go come back? 'Cause somebody a go come here today, boy. Yuh meet dem. What time yuh come back from work? About 5. 5. Alright. Try yuh best, see if yuh can run and see up yuh clothes. Wash yuh face and see. Yeah. Yeah, man. Mi do dat. Alright, yeah. Wah yuh a study? Shh. Let mi mute mi son. Yuh know, she seh we have online class, but yuh nuh deh pon class. Which online class? What yuh mean, which online class? We have accounts, we have HSB. Amount a class we have online today. And yuh deh, yuh a walk up and down. Because yuh a waste some other money, I think I do. Waste some other money. That's why mi nuh know about online class today. Anyways, just a tell her seh, my mother a go meet Anthony today. I tell her before she go work, man, she want she meet somebody, but she don't know who. Yuh think a right time? Well, if yuh think yuh want do dat, then I can go ahead and do dat, yes, but yuh a go introduce him before yuh best friend. Mi, yuh best friend, mi a follow di person. Yuh a go introduce him to her first before mi. Yeah, talk about dat. When last yuh come a school? Every day mi a look fi yuh, mi a carry mi and him a walk fi go a yuh class dem. Monday, Tuesday, Wednesday, yuh nuh deh a class. Till mi a lef fi a hide fi yuh teacher, 'cause yuh teacher dem a ask mi, mi haffi a tell lie seh yuh mother sick. Probably a some family emergency, something. Stop school, school, and yuh wi get fi meet him. If yuh nuh come a school, yuh nah go meet him. 'Cause mi nah bring him come here, and mi nah bring him come a mi and then invite over here. Alright, mi a go start come a class often, dat mi can finally meet him before yuh mother. So yuh seh. Anyways, yuh have some whole heap a homework. So bring one paper fi yuh. Hold this. Paper, and mi have some mi a go send to yuh email. Yuh coulda send on to mi email too. Oh, mi a go send dat to yuh email. A paper wi get dat one. Yuh can't even seh thanks. Yuh tek school serious enough. Am I bright? Yuh wish. So wah yuh a go do? Wah yuh a go do when time yuh nuh tek school serious, yuh nuh pass, no, yuh nuh come out? Yuh a go siddung pon yuh mother money inna yuh mother house every day and just a depend pon yuh mother and yuh father fi tek care of yuh. Dem a go tek care of yuh one fine day. Mi a go pass, man. Don't worry about dat. Mi a bright sparks up here so. Paper, paper. Nuh haffi study and dem something deh. No paper then. Go on yuh yard. Yuh a waste a time. Mi a go back pon mi class. Present, sir. Hello? Yeah, mi deh. Which part yuh see mi live fi reach? A which part mi fi walk come now? Alright, just stay weh yuh deh, mi a come meet yuh. Alright, mi a wait. Yeah. Far, yuh know, far yuh live. Until It far, 'cause mi tell di taxi man deh so, and mi a wonder if him a carry mi right place. 'Cause through di last time mi come, him never go drive go way round deh so, so mi deh a wonder. So, a just dat. So mi call yuh. So, yuh ready? Mi mother? Yeah, mi kinda ready, mi ready. Yeah, but so mi ask yuh, yuh know. Eh? Yeah, dem finish. That's why mi come now. Tell dem deh a wait until dem finish fi mi come over. Come in deh a left. 'Cause one important class. That's all. Yuh feel when dem finish? Well, mi nuh done exactly. But, well, mi have one more, but mi nuh think mi a go go. 'Cause through mi deh a wait pon money. But mi want yuh help mi wid dis, 'cause mi nuh understand nothing at all yah so. So mi got it. Alright, mi can help yuh. She a go left, she a come bout 5. Mi know she come earlier, but bout 5. Oh, oh. Oh, yeah, so it. 'Cause time kinda hot. So mi a go just go and show yuh dis until she come, right? So mi did a wonder if yuh coulda help mi. Yeah, man, mi can help yuh figure out, 'cause mi have one likkle problem wid it too, but mi work it out. Let's see. Greatest now. So yuh a go times dis by dis. Yuh get dis. So yuh see, when dem a show wi paper, it be nice how it form a go look. So dat, good evening, mommy. Good evening, darling. So dat, oh, so dis a one di one yuh fi mi. Dis a, mi call him Rashawn, but him real name Anthony. Rashawn nuh mind him, but mi a long time. Rashawn, dat a him middle name, but Anthony, Anthony a right name. This is Anthony, Anthony, this is my mom, Miss Valerie. But yuh can call her Mommy. 'Cause mi nuh want yuh call her Miss Valerie. Nice to meet you. Mommy, how was work? Same as usual, nothing different. But mi a go try fi cope. Alright, so mi and Rashawn deh, him did a go and show mi something mi never understand. 'Cause yuh done know seh mi haffi do account, plus mi a try learn di driver's license thing, business foolishness. So everything deh a show mi. Him did deh for like inna 3 o'clock hours, but through yuh a come from work 5 o'clock and him did waan meet yuh, him seh him a go stay. Him and him father nuh really deep, but yuh know dem politician dem, yuh see pon news, a rob people. Him father one a dem man deh, but people nuh know, but yuh see through him and him son, him can't tell stay pon di road late. So him just a show mi dis and den him a go now. Alright. Alright, so later den. Yeah, man. Can go rest. Yuh mi da one go later den, mi cook here, so yuh nuh haffi bother cook. Alright, nice to meet you again, yeah? Yeah, man, alright. No problem. Alright, yeah. So, yuh know, yuh got fi talk bout a party. Dis a party really necessary dat time, yuh know. So, come put on di party. No, look for it later. Alright, to go on before time late. Yeah. Alright. So, yeah, we can see you talk tomorrow. Yeah. Yeah, man, too. Yeah, tomorrow. Alright, later. Alright, so later, yeah? See you tomorrow. Tomorrow. Yes. Yuh know. Yuh a person weh never happy. Yo, yo. Why yuh look so today? Sorry. Mi tell yuh seh, yuh know. Mi should tell yuh. No, mi nuh think seh wonder if yuh shoulda tell mi. 'Cause yuh know, yuh still a go talk, and yuh still a go talk. Because yuh nuh hide nothing from mi. What do yuh? Seh mi do one. Yeah, mi do one abortion today, yuh know. Yuh do what? Mi do one abortion today. Yuh know seh a unu rich pickney. When unu rich and unu have unu big house and unu mother, unu have unu car, unu drive, unu mother car, unu get any amount of money, unu have all kind of opportunity inna di world, unu can go a school and nuh do nothing a school, and when time unu get big, unu still can get one job inna di bank, and unu mother and unu father a pay off people. Unu can go drive all round di place, and when time unu nuh reach di age and pay off police, because dem know unu parents. And unu always a do dem foolishness and a mek dem sitten deh rich. Wi poor people pickney, wi haffi mek sure seh wi know weh wi a do and be careful. Dem sitten deh can reach and wi can come and a talk seh wi do dem a sitten deh and not even fit. So how do yuh mek yuh look, yuh face look seh yuh sick? Could yuh keep that? Mi a hot girl, mi nuh have time fi baby. Mi know dat seh before yuh do dat, yuh haffi use protection or whatever yuh a do with whosoever yuh a do it with. 'Cause yuh know yuh nah keep dat. Although if yuh keep yuh mother, probably woulda still mek yuh have it and give it to her or something. Grow up herself and tell lie seh a fi her. 'Cause dem spoil yuh, and dem mek yuh stay like dat still. Yeah, no time fi baby. Listen, dat weh yuh do, it wrong. Weh yuh mean it wrong? A nuh di first time yuh a do it though. No, sir. Mi know. When time yuh ready fi really have it, yuh go have problem. What kind of problem? Probably 6, 7, 8, 9, 10 time yuh haffi go try before. 'Cause yuh go have one bag a miscarriage. Really? Dem deh something deh nuh good something. Plus a sin. Yuh first pickney, yuh blessing, a dat dem seh. Yuh nuh suppose to have dat straight. Mi nuh care weh dem waan seh, yuh know. Mi nuh care weh dem waan seh. Mi a hot girl a road and mi a do road. Mi a baby nah hold mi down. Oh boy, yuh don't understand life and yuh nuh go understand too, 'cause yuh nuh really business bout dat. 'Cause even if yuh can't have pickney, yuh mother and father a go spend one whole heap a millions, millions, millions fi mek sure seh yuh can. So yuh can always talk weh yuh a talk. But mi, mi know mi nah go ever do dat. No matter what happen, no matter how bad di circumstances is, mi nah go ever, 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 ever do no abortion. See now, yuh sick, yuh can't look pon yuh. Yuh a nuh dat type a person, yuh know, yuh can't skin out yuh teeth again and a go on and a clap yuh mouth with yuh gum dem, and a man clap yuh mouth, 'cause yuh sick. Before I do something to yuh, before I dead. Dead? Weh yuh mean before mi did dead? A dangerous something, yuh know. Really, mi do it more than one time and mi nuh dead yet? And that's why yuh haffi be careful. More than one time, yuh should even be proud fi talk and out a door. Take time and talk so loud. Here. Yuh know, nuh put stretch mark pon mi belly yet because mi haffi rub mi belly skin and something dem. Alright. Anyways, what happen differently? Weh yuh mean wah gwaan differently? Mi nuh have nothing fi seh to yuh, yuh know, because mi tell yuh seh weh yuh do it wrong, and it come like yuh not even care, yuh nuh listen. Mi tell yuh bout seh, pay attention to school work, yuh nuh care bout dat. Be careful weh yuh a do, yuh nuh business bout dat, yuh just careless. Alright, a di last one, a di last abortion, mi nah do no more. So yuh seh then yuh have 15 more fi do after this. And yuh just 19. So age nuh have nothing fi do with it? It really matter? All mi haffi go do a just pray fi yuh, 'cause mi nuh know what fi seh bout yuh. A last one this, man. Yuh nuh haffi worry bout mi. Just be careful, just be careful. Mi go van. No, no, before yuh drop down, down here. 'Cause mi nuh wanna police go ask mi what fi seh, 'cause mi nuh know nothing. Yuh nuh come follow mi go to di road. No, how yuh go know, yuh know, 'cause mi nuh fi go do weh yuh do. Alright. Eh. Wah unu a do? Wah unu a do? Put one up inna fi, wait little bit. What? Yeah. A mi girlfriend. Your girlfriend? Yeah, my girlfriend. I'm boyfriend. Your boyfriend? Unu a family, unu a blood, wah unu a talk bout? What yuh mean? Unu a family. No boyfriend and girlfriend, unu a blood. Blood sister, blood brother. It's blood sister, blood brother. It's blood sister. We a family. We a family. Man, we have. Man, we have. What, what, what? You mean, him a mi brother? I look how mi black. Look how mi brown. It nuh matter. Color nuh matter. Unu a blood, unu a blood brother and sister, and mi done chat. Come here. Come here. Just have a weirdest dream. What that? Not even understand, I don't know what yuh mean. But mi dream seh mi and Rashawn weh dead now, right? Mi dream seh somebody a tell we seh we a brother and sister. That can't possible. What yuh mean? Yuh know seh mi did have something fi tell yuh from one good while now, but mi never get fi tell yuh. Yuh have something fi tell mi? What yuh have fi tell mi? What? What now? Mi did have one baby, yuh know, but mi did too young, so mi couldn't manage. So mi did haffi give it to him, mek somebody tek care of it, 'cause mi couldn't manage. So mi a wonder if, hey, hey. Ready. Wait, yeah. So, yuh have one baby? Boy baby, yeah? Yes. Yuh have one baby, and it too young. Yuh give it to somebody fi tek care of it. So yuh a wonder. So through mi have that dream now, yuh a try seh a him. So mi just unlucky so fi just get up and go find my brother and start dem. Mi nah believe that weh yuh a seh. Mi haffi get the facts dem straight. Mi a go ask people, ask around and something, ask who yuh did give it to. But a nuh must dream yuh got, and mi could have vision. Yeah, mommy, wah mek yuh did have one pickney and give it to? I seh, mi did too young. And mi neither walk and yuh know, nowadays, yuh know dem time deh, father just get people pregnant and gone bout dem business, and mi couldn't manage, mi never have food fi give baby fi eat and something. So mi did haffi do that 'cause mi never want fi destroy the baby. Mi want the baby fi live, but mi couldn't manage fi tek care of it. So mi did haffi just do that. So, mommy, when that the baby deh find out, wherever that the boy deh is, if a mi boyfriend or whatever yuh a try seh, when him find out and know about this, him a go hate yuh, yuh know. So yuh mek stranger grow yuh pickney and yuh try fi see if yuh, what yuh can do. Pray to God and see if God can help yuh fi look out the baby yuh give it to. It's alright. Yuh see, mi nuh even want think about that right now. I don't even know. I don't know. I don't know. We just, we try see if we can find out. It's alright. What about you? Alright. Hello? Yuh busy? Why yuh come over right now? 'Cause mi have something fi tell yuh. Girl, mi can't talk. Dem a see mi over phone. Dem a see mi embarrassment. Come over right now. Now. Alright. Now yuh just a come. Look how long from day mi call yuh, and when night come, then yuh just a come. Before I dead, mi did a dead. Yuh nuh dead go long? Yuh a call, call mi every minute for. It mi look like funeral home? Stop it, nice. Yuh always a chat some foolishness. Anyway, now that mi call yuh bout. Yuh can't believe seh mommy a go tell mi seh mi and Rashawn might be related. Yuh mi tell yuh seh mi dream seh somebody tell mi seh mi and boyfriend a brother and sister. That sound wrong way. That nuh sound like it add up. Yuh can't believe seh she really have one pickney. and hide it from mi and nuh seh nothing if mi can be careful and know it background a who mi a before mi go deh wid nobody. It deh pon mi mind from day, girl. Dat's why mi tell yuh seh mi come from day. And yuh mek mi get up and mi change all mi clothes and mi get and keep all di blood. And mi go seh mi a go look bout something. And yuh still nuh reach yet and a now yuh a come inna night. Yuh haffi go help mi. Mi and yuh and him, wi haffi go, mi a talk to him, and him a go mek yuh help mi, 'cause yuh know listen. A go do one DNA and mi pick up mother here one night. Yeah. Bwoy, dat nuh sound good, yuh know. Dat really nuh sound good. Yuh better yuh sort it out fast and quick, yuh know, before it get too late. And before yuh reach no further, it waan reach no further. Sort it out. Mi have di links weh can deal wid it. Yuh better mek wi deal wid it for now. Right? Dat mi haffi go do fi true, girl. Mi haffi find out if a really him a mi bredda. Because about 2 months mi and him a talk, almost 3 months. And some things fi true, really, yuh know, mi and him just like some everything. And wi just do it like, yuh know, like a real family. Woulda like fi mi bredda though, but, well, it better be safe than sorry, so. Yeah, but go in, go done quick. And mommy deh done, so. Can't bother wid her inna her mouth. So later. Ooh. What, what? Eh? Hmm? Kinda. Yeah. Mi have the weirdest dream today. And mi mother seh weirdest thing to mi. So, mi dream seh. So, mi not even see, mi nuh even remember who, but mi just know seh mi hear somebody a seh, mi and yuh a bredda and sister, wi a blood, wi cyaan deh, mi and yuh a bredda and sister, wi cyaan deh. Same time mi jump up, man, a walk inna mi room. Mi and yuh a bredda and sister. So now, mi jump up, mi mother walk inna mi room. Then mi mother go tell mi seh, yeah, mi mother go tell mi seh probably a vision because she did have one baby when she did young, one boy baby, and she give it up 'cause she couldn't manage it. So I wonder if a him grow bigger and a him and a yuh and mi. Hold on, hold on, hold on. Yuh dream seh yuh think seh mi and yuh a bredda and sister. Somebody tell mi. Inna a dream? Inna a dream. Seh mi and yuh a bredda and sister? Yeah. And yuh mother seh a vision, true she did dash one baby or give up one baby? She give up one baby. That one boy weird baby. Duh. Weird, yuh think wi fi do? Mi nuh know, mi nuh know. Mi friend seh wi fi do one DNA just to make sure and dat wi nuh make no mistake and nothing nuh go wrong. Wah yuh think? But mi friend seh wi fi do DNA. Think wi fi do it? Mi nuh know. Wi a go do it just to make sure. Alright, alright. But wi a nuh family. Wi nuh really come over dat fi dat still. Yeah, I'm hungry. No, mi nuh hungry. Weh yuh seh? Weh yuh seh wi a go go now and wah go happen? Yeah, wi a go down a Doctor Jengi Lee. Yuh have di DNA sample dem, so yuh can bring in? No, mi only have di DNA sample fi mi mother. Now she a seh a go draw blood from wi, wi cyaan draw blood from wiself. Oh yes. So yuh have it, right? Yes, so come on then. Come on. Man, mi a come, man, go sit down. Mi nuh take nothing like dat serious, yuh know. Yuh see, see young lady weh yuh mek di test fi wi? She tell mi seh she seh she ask mi if we can do a urine sample. So mi a seh, yeah, why? She seh she nah tell mi yet. She know she see something inna mi blood, but she nuh sure. But she nah tell mi yet. And she do it and she call mi and tell mi seh mi pregnant. Oh, yeah? And something a gwaan. Yuh know seh yuh want something deh, yuh know. Yuh nah get di picture, yuh know. Memba we a talk bout mi bredda, mi and mi bredda slash boyfriend do DNA. Mi find out seh a mi bredda. We a try do DNA fi find out if a mi bredda. Mi nah do di DNA. Di DNA a go tell mi seh mi pregnant fi mi almost soon to be bredda. A dat mi a talk bout, a talk bout dat mi a gwaan wid. But mi tell yuh fi start a different one day. Yuh know seh we a go start it and something. And mi seh before it reach too far, but it reach too far, yuh know. Mi nuh know what to do. And mi nuh tell him. So mi a wait till 1 week or 2 week blow off. Yuh better know. Yuh better make sure seh when di DNA do, yuh know, yuh nuh related fi true. Cause mi nuh know how it a go go. But a nuh my fault. Everything a mi mother fault. Who tell her seh fi have one pickney and dash it weh? Now look what be one bag a shit come at mi, mi just a take in a whole lot a shit. Every minute mi just a walk, a go continue a life. And a one load a shit, one load a shit, one load a shit. I'm bad lucky so. Why? A so it going now. Just hope and pray when di result come out and yuh real bredda. That's all mi have to say. Alright. Oi, yuh face look so, see yuh result yah. Yeah, I got this in my hands, so like some likkle pig. Awa, awa, awa. A yuh bredda? A yuh family? Awa. 100%. 100% what? A mi bredda. Jesus have mercy, a lie. Yuh a talk bout Jesus have mercy? Di same lady weh mek do di DNA fi we. A she realize and she ask mi if mi can do a urine test cause she see something inna mi blood, but she nuh sure is what. And di lady do di urine test and di lady call mi bout 1 week ago and tell mi seh mi pregnant. Pregnant? A weh yuh a seh? Congratulations. Yuh a talk bout congratulations? Mi pregnant fi mi bredda. Watch out. Mi a forgot seh yuh bredda. Eh, God have mercy pon mi head. Mi forgot. So weh yuh a go do? Mi nah keep it. Dis a go be embarrassment. Wah mi a go tell mi pickney seh? Her father or her uncle? But yet still yuh a tell mi bout mi nuh fi do di abortion and how it's dangerous and all those things. Just and yuh nah do it? Just stop talk and care fi yuhself fi a while and think bout somebody else, please. Mi nah keep it, mi cyaan keep it. Mi not even tell him yet. Mi not even know if mi tell him or mek mi and him mek a decision or what. But mi and mi bredda, a mi mother fault dis, yuh know. A now yuh come bring dis now, yuh just seal it, and mi deh a fret and a wonder, so mi a pray and mi a seh, please God, mek a nuh mi bredda. Mi nuh know what fi do. Yuh nuh know fi tell her neither. Yuh nuh know exactly what fi tell her, cause a yuh family, and then yuh pregnant fi him. Now mi haffi go call him, but then seh mi get di test. So we haffi go soon and talk wid him. And if yuh nuh know what fi do, yuh can tell mi what mi can do. And if dis a something ever happen to yuh, yuh mother or yuh father when rich and have money, and yuh sort out dem something yah easy, hide wid money or something. Well, maybe yuh can do weh mi do. Even though yuh did a gwaan di most and tell mi bout mi nuh fi do dis and mi nuh fi do dat and how it dangerous fi mi and all dat. Instead of tell mi seh nuh do it, cause it dangerous, yuh a tell mi fi do it. Yuh better yuh just go. So yuh just mek things worse. No, no other option. A yuh family, yuh seh it a cause shame and whatever pon yuh, so what fi tell yuh fi do again? Keep it, and then yuh family. A yuh family. Mi nuh know wah mi a go do. Mi nuh know wah mi a go do bout dis. Bout dis, bout everything. Just thanks, thanks. Yuh can go. Mi best friend just bring di result dem weh she get from di lady. So yuh can come, mi a call Mommy out her room and den mi and her can sit down and talk. But yuh even waan know wah deh pon di result? Wah deh pon it? Mi nah tell yuh. Come look yuhself. Cause probably fi mi and fi yuh understanding different. And mi hope it different, cause, bwoy. Just come. Which part yuh deh? Deh a yard, mi nuh bathe, mi deh a bathe, but, yeah, mi a go deh now. Alright den, just come when yuh reach out a road. Alright, mi just walk come in, cause mi nuh haffi pull di gate. Alright. Alright. Evening. It's like result. Mommy soon come soon, so come. Oh. What things are we? Yuh sure this right? DNA can't lie. What's up? We are brother and sister. My mother, your mother. And yuh shoulda show all the years deh. 19 years. Ah. So why, what we a go do now? Well, good thing seh we did stop talk already and a wait for the result dem. So yuh haffi just talk to mother. Seem like every time mek something good happen to mi, something bad haffi go wrong. Tell me about it. Nuh long mi a search fi a girlfriend. Mi always a search from high school, and mi never yet find the right one. And now mi think yuh the right one. It turn out that yuh a mi sister now. Why me, God? Why me? Everything bad does happen to me. Why? Mi like mi haffi was baptize and done, yeah, man. 'Cause yuh know mi a pray, mi a pray, I seh we nuh related. Just a pray. And a beg God seh, do mek we nuh related. See, that's one of the worst things, but we a go tell people, and dem see we as boyfriend and girlfriend at school. Yuh bring mi out, et cetera, et cetera. We haffi just tell dem seh we never deh together. We just deh a do a experiment and write a essay. Dude, this a go look bad. Suppose mi did get her pregnant or something. That woulda be worst part. So yuh tell yuh mother seh fi come? Yeah, she a come. Alright. This is a whole lot fi take in. Come deh yah think seh she a mi mother-in-law. Mi pray, yuh know. Right, mi a go church Sunday fi sure. Mi go church and mi pray and mi seh, please, God, don't mek we related, please. In Jesus' name. And don't this go on. Mi just wait till the mother come in, man. Mean fi we mother. Fi mother. Sit down, man. Sit down, man. Well, last time we do introduction, yuh know weh mi tell already, mi cyaan seh it over. Well, after mi dream weh mi dream, mi and him seh we need fi know. So we can know weh we fi do and weh we a go continue from. So, this, yes, this young man here so, a yuh son weh yuh have inna hospital and yuh did lef. Di nurse dem, he was adopted by politician man and him wife, by, from nurse. My God, a weh yuh a tell mi seh? Mercy, Jesus. Well, good thing seh we did decide fi do it DNA. Mi have di paper and everything. Mi get yuh hair sample when yuh did a sleep one night from out yuh hair. Him father give mi money and him do DNA. And it's 100% match. Yuh a mother, mi and him a sister. Oh my God. This cause for mi, yuh know. But on di other hand anyway, it good fi yuh ask question first, yuh know, before yuh go inna one relationship, yuh know, and try fi find out what is what first. Nobody never tell us fi go mek, fi have yuh son a walk round. Him and yuh daughter almost same age and buck up inna college together. Lord Jesus have mercy, what is this? Nobody be deh and tell mi bout mi. And a my fault this. But mi shoulda ask question first. Mi ask question first, but di answer dem weh mi get, him grow up inna a community where he was adopted. Him nah know, so dem never tell him seh dem a nuh him rightful parent. A your fault, because yuh have pickney, yuh let go yuh pickney inna where yuh shoulda at least track him and know weh him a grow up with. So if mi fi carry somebody one day and seh, and boyfriend yuh coulda seh, no, dat cyaan work, cause yuh family or whatever. A nuh my fault. A your fault. Alright, so it's a good thing now we find out when di relationship nuh deh too far and we nuh have nothing weh mi get yuh pregnant or nothing like dat. So it's a good thing we find out from now seh we haffi just go separate ways and just know seh she a mi sister and yuh a mi mother. And cause mi never know, yuh know. When mi grow up and him tell mi seh, then if did tell mi seh mi adopted, a since recently she a ask mi seh she get one dream and she a seh if dem people deh really a mi biological parents. And mi ask dem and dem siddung and talk to mi and tell mi seh when mi did young, mi mother give mi up and dem adopt mi, and a so come now mi have a politician father and mi mother is a nurse. She a nuh mi mother, yuh know, but a she grow mi and show mi right from wrong and all a dat. But now mi find out seh yuh a mi mother, mi haffi just know seh mi haffi build as di connection weh mi have wid she, mi haffi just try see if mi can have dat connection deh wid yuh. So she a mi sister, mi and her know each other good already because we did in a relationship. So we know each other, we know how each other stay and all a dat. So yuh haffi just build di connection wid mi, yuh know. All mi seh, mi happy seh all a dis happen before anything coulda reach further. Cause mi coulda get her pregnant and she a mi sister and mi wouldn't know. Till now, it a look bad seh mi get mi sister pregnant. Yuh understand, mommy? Alright. So, weh we a go from here? So yuh a go forgive her? Mi haffi go home and think bout everything, because all a dis right now is just, it just a big burden right now for mi. Cause all now mi cyaan believe seh a mi sister. All now. Girl, di love a mi life. Mi know, but Just everything I just. Alright, alright. But we just call it a day and hard fi take in. You and mommy, unu have food time. So unu can get to know each other. 'Cause mi know each other already. Big one. Another day mi have to come and talk to her. Another day. Alright, mommy, so we go up your son and go in your room, go confess your sins. 'Cause God a go hate you fi this. Sorry, you know, son. Yeah, man, everything alright. Another day we come and Yeah, man, we talk about that more time, okay? Alright. I'm pregnant, you know. What? Yuh talk about good things, seh it never go that far, and and stuff. How you pregnant? What you mean how? You don't know? Mi use rubber, how you pregnant? Lord God. We can't keep this. This a go be bastard. So what you a go do? We a go sin. We a family, you know, baby. What you a go do? Handicap. We don't know. We a family, we can't keep it. We can't make nobody. You can't dash it away. If mi nuh dash it away, mi have the baby. Same thing a go happen fi we pickney a go come deh with sister. When you or me have pickney other way. All of this. You see all of this now? A mi fault. Father God. So what you plan? What we a go do? What you decide? When you find out that? 1 week ago. And you just a tell me now? When I do the DNA, the nurse tell me. The same time when I get back the test, the nurse tell me seh she test mi blood and she see something. So she ask mi fi get mi urine. You have to go dash it. Alright, you reach the end of the movie. Mi know you enjoy, so if you enjoy, remember fi drop a comment down below and make mi get your feedback. How we a do, if we a do good, if we a do bad, if we near to go good, if we nah come from bad. Anything, drop a comment down below, make we know what feedback is, because a only make we do good, a only make we do bad. You understand? That really come out right, but a only make we do good, and we just want to continue upon the straight path weh mi a go upon, you understand? We just come out of violence. As a young youth, mi coulda do something else, or deh over deh so, rob somebody, but we deh upon a straight path and we just a do it positive vibes over here, so you understand? Just a bring and just teach youth dem seh, yo, it's a better way of life and we can do nuff things, nuff things out there, nuff opportunity out there fi do there. You just go fi it and just do what you do. So remember, drop your honest comment down below. If you don't subscribe yet, subscribe and drop your comment. And remember, put the bell to all. Understand? If you see the ads, don't skip it. Just watch it. I'm out.